Pini nanglitum aphan Karbi Anglong Live pen nangkevanpi lake isi chotiki chophejo abirta. Bangso chotiki chophejo asai katiki lake joike lapen ale dovek. Bangso ason lake nempo. Nempo asai katiki pen methang ahemtun kachalana ponji aphan ale long. Lasi nanglitum ta nempo asai tiki pon-ik tha. Sai katiki angbong pen keklem kejoinei ke nempo ta isonlo. Jongsi nangli nempo asai tiki pamelo le pute nangli hem ihum aphan abangke kecho kejun pen danglok osomar lo kapacharli lapen kaprek kaprek asai aphan ta chepador pon un. Athe non apor ahut nempo anam ilin along 200 an le tanglo. Nempo lake ajan along ta jokdunno pupe. Athe nempo lake Karbi akhei chot le aning kedok lapu kali, somindar adang along kedo-an amuluk atum ta nempo aning kehang dobinong. Langdamlote nempo lake han along ta jokdun me, ok along, mari along pen danglok penang an ason amung along jokdun me. La-an chot ta kalisi ajangthu aphan ta sorpon me. Lapen anparta nempo arong ta inglong ahavar kedo atum ke methorpo, phelo si pinchong ponpo. Phelo bisir pen sorsi kangmoi ahan pinchongpo, lapuson ta klem ponpon. Nempo ke Karbi pen kaprek akhei atum ta cho. Assamese akhei atum ta Bihu nanglelo pulote nempo abangke nangvekpo. Bihu pitha, til pitha haihui kaselamji aphan. Lasi nempo abangke somindar adang ahithi along ta dam un pule pudet seta henone. Lasi methang kereng avarsai aphan nempo arit chotiki ra asa chelang-ik tha ale longji. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.